mɛn Nyabo̱r Jiök. Kä Makal tɛkɛ intention kamɛ tɛt kɛnɛ Ja̱a̱ŋ, but ca bi wä thi̱n bä la nɛmɛ tɔt thi̱n. Ci Ja̱a̱ŋ cikɛ duɔl kɛ kɛn tɛ̈t. And then ci Paromi cɛ ko̱r, cɛ rɛ mi cɛ ŋuɔk kɛ ca kueth Ja̱a̱ŋ inan rɛy dolä cɛ ku jiɛ rɛy dolä. So but kɛnɛ kä tension kä diɛn tɛ̈t kɛnɛ Ja̱a̱ŋ rɛy Makal. So ŋänä banɛ guɛy ni ɛ kɛ ko tɛnɛ la ruac riɛw du ji̱ raan. Ɛ ji̱ thɛ kɔk wi̱ni mi te wandu, mi te wa radio kulo wuc can dee wula nɛ nyin kiɛn tɛ̈t kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Mi kɛ kɛ ni rom thilɛ mi naŋ kɔn thi̱n. Ko kam diɛn guɛy ni nɛ mɛ tëë kɔn mi yieth kɛ kɔn kɛn diaal kui̱ kɛlɛ. Jɛn an banɛ guɛy ni jɛ ŋä la guɛy ni mi nan te mi te nhiamdä cu mi nan kɛ bi nhiamdä cɛ la go̱o̱r dee ruac thi̱n. A kɛɛl kä nyin tëëkä dɔ̱tɔ ti tëëŋä a ruacɛ kä mi nan ŋɔŋä. Mi nan ŋɔŋä na diaal ɛ du na diaal, but mi nan ŋɔŋä jɛ la diɛɛr thi̱n min däk ciëndä. Kä na gaat kä na gaat marä jɛ la ruacɛ thi̱n. First kä yɛn, particular kä gaat ji̱ käny. Jɛn bä ruac thi̱n walɛ mɛ particular kä gaat ji̱ käny. Kä Nasir is historical day biaŋ la palɛ kä by kenin. It's a historical day mi ca lar mi nanɛ mandit, man Nyabo̱r Jiök. Cäŋ mi gɔaa banɛ tim nɛ wunɛ nɛ mi ci tuɔɔk duɔr kä Nasir. Cäŋ dan nɛ tɔy kɛ tɔr gilɛ. Jɛn cäŋ mi cɛ kɛ walɛ. Cäŋ kä diɔk walɛ mɛ. Cäŋ dan nɛ tɔy kɛ dämandan nɛ tɔr gilɛ kɛ ciö nuɔrä. Kɛ ciöt nuɔrä diaal ci tɔr gilɛ cɛ tɛɛr ni ko̱r mɛ ko̱r. Yɛn ji̱ Nasir kärɔ̱diɛn tɔr gilɛ a jɛ ram ëëdan ëë tuun nɛ bi duŋ jäŋ ɛ bɛ ga̱a̱. Kä kɔn kɛ jɛn 2025 ɛ ci wä ram ëë tuun jɛ wun nɛ ɛn duŋ jäŋ ɛ ba ga̱a̱ kä Upper Nile, Greater Upper Nile ɛ tɔr gilɛ. So cuɛ ga̱a̱ as a White Army, kä cuɛ lo̱k as a ŋuɛt. Ɛ kɛl mɛ banɛ kueŋ nhiam kä banɛ kueŋ palä kä banɛ ji̱ dhɔaarɛ kueŋ palä kä banɛ cie manä banɛ man di̱t banɛ kueŋ palä man tɔr gilɛ. So cäŋ mɛ historical day kä kɔn kä wunɛ ni, cäŋ tɔr gilɛ banɛ jɛ jakä wä kɔn diaal banɛ jɛ remember banɛ dämandan tɔr gilɛ banɛ jɛ remember kɔn diaal, which is kä banɛ kɔn Nasir banɛ jɛ jakä wä, banɛ jɛ acknowledge kɔn diaal wä mi wur wä la bä, banɛ la nyuɔnɛ. And then banɛ jɛ tim cäŋ mɛ bɛy kä cäŋ mɛ te jɛ luay ba de cäŋ te luay ba kɛ wä ca jaŋ ca nyuɔth wä nɛ gaat Nasir kɔn, cakɔ bi la yak jäŋä. Ca nyuɔth gaat Nasir kɔn cakɔ bi la yak janä. So ɛ jiɛn dan ni ca nyuɔth gaat Nasir. Ɛ kɛl kä ti buɔ̱m buɔ̱m kä ti a nyuɔth ɛ gaat Nasir. Kɔ ra la kam jɛ credit dɛ ca credit ni diaal ca bo naŋ ni diaal. Cäŋ mɛ ci na diaal kulɛ bä kerɛ, kɔŋ ɔ tuɔk gaat Nasir ba nyuɔth na wä jaŋ tɛkɛ mɛ lɛrɛ. Kɔ la kam na raan guanan ni cɛ duɔr tuɔk thi̱n kä guanan ci duɔr cɛ tuɔk thi̱n. Ɛ Nasir bä a jɛ nan tekɛ Nasir declaration bä mi dan lɛl kɛ mi kac na raar Nasir cɛ pay tuɔŋ walɛ jɛn ɛ tuɔŋ nɛ nyuɔth nɛ, kam nan kɛ jaŋ, kam nan kɛ jaŋ, cɛ rɔɔdɛ bi lut kuɔm kɛ na SPLA mi gak kɛ jɛ Riɛk Macar gak jɛ kɛ Nasir mi gak jaŋ gak Gäräŋ cuɛ Gäräŋ cuɛ gak kɛ Nasir. Kä mëë dan ëë ca wun cɔalɛ Salva bä gaa ɛ tɔr gilɛ gaa jɛ kä Nasir. So those two things cuɔnɛ kɛ la pal ni ruëë muɔcɛ ŋa kɛ tham. Muɔcɛ ŋa kɛ tham. These two things cuɔnɛ kɛ la pal ni ruëë ti ca lat ɛ ji̱ Nasir. Mëë gaa kɛ Gäräŋ ɛ Gar Macar ɛ Doctor Riek Macar gaa jɛ kä Nasir. Cuɛ gaa kä Nasir cuɛ kac raar kä Nasir. Mëë ca lɛ bä gaa mëë cia Kiir ca bä gaa tɔr gilɛ cuɔ bä gaa ni kɛ Nasir cuɛ ruac Kiir wun ni ca ni bi ya ja̱a̱ŋ cuɛ ruac ja̱a̱ŋ cuɛ bä gaa ca gaa ni kɛ Nasir. So bi raan ni bu cɛrɛ mi dun tit kä bi raan ni bu cɛrɛ kɛ mi wun ni ɣä, mi jiɛ but mi gɔaa kä history kä wun ni historical gua̱a̱ na ni ca duɔr ca gaa thin. La gɔaa ni ba la lat kɛ ca raan bi mac kɛ cuɔ̱ŋdɛ. Ba thok duël ba kam cuɔ̱ŋdɛ, thok duël ba kam cuɔ̱ŋdɛ. Cɛ rɛ kɛ mi la buɔt kɛ pan gak kɛ gua̱a̱ŋ wun nɛ cɛ wun nɛ nɛ ɛn jɛn gua̱a̱ nan ca can lakin gua̱a̱ ci nuɔri nyuur thin bɛ la ko kamɔ bi na la rum thin. Cɛ duth kä Pangak ɛ gua̱a̱ŋ ŋuɔ̱n ɛ kɛ wä jɛn gua̱dan ɛ ba dustur ba bɛ la̱thin dustur Nuɔrɛ. So ka̱m kɛ jɛ ta̱a̱ riɛkdɛ. The same thing kä Bentiu, ɛn wä nɛnɛ ɣä cia la̱t ji̱ Bentiu, mɛ wä Bentiu puɔ̱nydɛ, kɛ 18 ram ɛ gaat Nuɔrä kä Matip, cu gat nhial ni Matip, cuɛ ja̱ŋ cuɛ gaa, cuɛ tuany rɛ ja̱a̱n, tɛkɛ history dɛ bä ɛ gat nhial ni Matip, mɛ cɛ la̱t rɛy Bentiu, mɛ cɛ ja̱ŋ kiɛ gaa. The same thing rɛy Lɔkä, te gat duel, kɛnɛ gaat manä, kɛ mëëdan kɛ mëë gak kɛ ja̱ŋ kɛ 83, wurun cɔal Gai Tut tɛkɛ history dɛ, kɛ mëë gaa Jalap, Jalap yuɛ gaa, kɛnɛ gaat man kɛɛl, and then cu Gai Tut cuɛ gaa. So ɛn ɛ guakä kɔn, mänɛ Both Diu, rɛy gan wäär cu Both Diu cuɛ lar nɛ nɛ ɣä dhɔr mɛ ba da̱a̱ cäŋ kɛl, bi Nuɔrä bikɛ la, bi Junubin bikɛ la independent. So ɛn ɛ gua̱a̱ tɛkɛ historical, mi cɛ duɔɔr, ci duɔɔr cɛ tuɔɔk thi̱n. Kä kɔn Nuɔrä, cuɔ la guɛy nɛ wä nɛ dee raan ca dee kam cuɔnɛ, yɛn gat mi tɔt, mi kui̱ni yɛn kä ji̱, bi yɛ kam cuɔnɛ. Cäŋ ram mi di̱i̱t, bi yɛ kam cuɔnɛ. Jɛn bi tëëdan bä kulɔ nhiam ɔ. Cu cuɔ̱ŋ muɛŋ kɛ tham, cu cuɔ̱ŋ ran cu la mayi. Kɛ wä nɛ kä mi ca kɔ la nɛ wal, mi wal kä mi wal kä mi cɔtɛ, mi cɔtɛ. Every generation tɛkɛ hero dɛ, kä tɛkɛ leader dɛ. Any generation tɛkɛ hero dɛ, kä tɛkɛ leader dɛ. Cɛ kɛ Tɔr Gilɛ, hero duŋ White Army, mëë gaa ja̱ŋ, kä mi ci ja̱ŋ gaa, kɛ time ɛ dan, ci ja̱ŋ cɛ wen nɛ, derɛ gaa Nuɔrä, kä Nasir, kä rɛy Nuɔrä, derɛ kä ya. Tɔr Gilɛ, cɛ state soon, cɛ state stood, cɛ lar nɛ ŋän, ca gaat marä, kä ca marä, ca kɛ bi ya, Tɔr Gilɛ, cɛ wee ca marä, ca kɛ bi waŋ ta̱a̱ thi̱n, kä ca gua̱rä, ca kɛ bi waŋ ta̱a̱ thi̱n, kä ca gaatkɛ, ca kɛ bi waŋ ta̱a̱ thi̱n ɛ wur ja̱ŋ. So ci Tɔr Gilɛ, cɛ nɔnɔ, cɛ gaa. Kä rɛ naŋ kɛ politic, ɛ kɛ wä go̱r ɛ guɔ̱r, Tɔr Gilɛ, kä rɛ naŋ kɛ politic, ɛ go̱r ni position, kä rɛ wen nɛ ŋän, mɛ ta̱a̱ kɛ guɔ̱r ɛ ba guɔ̱r ku rep ku nyiey na, bä ko̱r ka cuɔ̱ŋ wa ŋä jiɔ ca i̱ moc kɛ guɔ̱r. Kɛ ba ŋä jiɔ käp ni ko̱r cuɔ̱ŋ, käp ni ko̱r cuɔ̱ŋ ba i̱ moc kɛ guɔ̱r. Cɛ lo̱. Cɛ lo̱ duŋ guɔ̱rä, cɛ tɛɛr ni duŋ cieŋ kä wä ga̱a̱ŋ ni cieŋ. Ɛn nɔnɔ jɛ na ni nɛ, mi muc Tɔr Gilɛ, mi muc jɛ credit kɛ wä nɛ ra la kam kɛ jɛ credit kɛ wä cɛ duɔr cɛ gaa, cɛ wä ŋän, cɛ go̱r ɛ guɔ̱r. Tɔr Gilɛ, ɛ mɛŋ kɛ tham, cɛ go̱r ɛ guɔ̱r. Kä cɛ go̱r ni wä nɛ ba lia. Kä cɛ go̱r ni duŋ go̱r ni wä ba lia, dee wä ko̱r ku tɛ dee ra tɛ jɔw ko̱r, but cuɛ ti ni nhiam ko̱r. Mëë tɛth nhiam ko̱r, nhiam gaat manɛ diaal. So it's a time for us to remember, banɛ jɛ memory mɔ gɔaa banɛ jɛ liɛl Tɔr Gilɛ, kä banɛ jɛ tim kɔn diaal. Jɛn bɛ ŋä raar, ŋän busy lɔŋ, cɛ rɛ mɛ cia nɛn ni nhiam ni mɛ ŋän busy, ka ti ŋuan ti lɛtɛ. So dɔŋ kar ŋä nɛn kɛ jɛn juɔk ci pay wä kɛ liw. Puɔ̱nydɛ puɔlɛ, thilɛ mushkila, ca i̱ bi jiön nɛ puɔ̱nydɛ tɛm mi te thin puɔ̱nydɛ puɔlɛ. But cɛ lɛ kat nɛ break kɛ tɔt, ku yio̱n nɛ tëë kɔn nɛ ci tuɔɔk kä kɔn. Kɛ ti nyin ŋuan, tɛkɛ ups and down, but cɛ kɛn kɔn la kap kɛn kɛ rɛy tëk. Ko, ko̱r la tɛkɛ ups and down, kä anything rɛy tëk tɛkɛ ups and down. Rebecca Gatbɛl, mal mi di lɔŋ, mal mi gɔaa. Anything tɛkɛ ups and down. Kuɛ share video, share jɛ, share jɛ. Share video. Share video dan. So this is how things are going. Jɛr mɔ wee ŋuan nɔ. So, ba bɛ tim ni dämaar. Dämaar mɛ tɔt kɛ dämaar kui̱ kɛ dämaar ba bɛ tim ni jɛ. Ɛ kuɔr White Army, nɛ Tɔr Gilɛ ba bɛ tim ni jɛ. So duundɛ tiɛm. I'm doing very good, it's sweet. It's sweet B, I'm doing very good. We are di kä London. So ba bɛ tim ni dämaar ni Tɔr Gilɛ kɛ wä cäŋ dan ni tuɔɔk kɛ wä dɛnɛ bɛ ruac jɛ mɛ bɛ gaa. First ba lan ti gɔw kiɛn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛɛliw raa la lat kɛ ni gɔcku. Mi ci gua̱a̱du ben kä wä ba yi tim ba lan ni gɔcku. Tɔr Gilɛ is a very strong man. Wurun bum. Mi ci cuɔ̱ŋ kɛ wä ca mɛnɛ ca kɛ binä nhiamdɛ kɛ ca gua̱nɛ ca kɛ binä nhiamdɛ. And that's where we all of us kɔn diaal ben kɔn kɔ banɛ bi tiɛm. Kä canɛ bi wiɛ ban tim ban ko jɛn a hero. Ram la rol kɛ duundɛ. Ram ca pär kɛ nä baŋ. Ram ca pär kɛ nä baŋ. Ca wä kuany piny. Kuec kɛ min nä jɛ la rol kɛ na bi na wä gar kä ran kuil nä ŋu gar kä mɛ kuec kɛ min nä ran. Bi na kulɛ wiɛ. But ci na la wiɛ kɛ ram mɔ hero. Ram mɛ gaŋ na, mɛ gaŋ ni cieŋ. Mɛ tɛth kɛ wä gaŋ ni cieŋ ci na la wiɛ kɛ jɛ. Ci lɔc na la jiɛth alɔŋ kɛ ɣöö la tɛth mi lɔc na kɛ ɣöö cɛ mi gɔaa cɛ lɛl. Kä ba kueŋ kä history ŋun nɛ ram mi mëë dan wurum bum cɛ mi gɔaa cɛ kɔ lɛl. And that's why ɛn wut mɛ wut kɛ ji̱n ŋuɛt la go̱r ni ɣöö ba bi tekɛ tariɛk bi tekɛ history mi gɔaa mi bi la rɛy dhɔaarun. Ci la go̱r ni ba liak ni ji̱ ji̱n buɔc, go̱r ni ba liak ni ji̱n wurum bum, ji̱n wurum mi guel. Ɛn ɛ ŋuɛt la guiy ni ɣöö dee liak ni jɛ dhɔriɛn mɔ ɛŋa kɛ thäm. Kä kuɛ share video dan share jɛ do ci share cɛ rɛ wä piny alɔŋ. Kɛ video te ci wä ci sharing dun cɛ wä piny ca share gɔaa share video ko la wä kɛ news. Guiy ran ca video ni ca kɛ share thin. Ca video ca share thin. Ji̱ rol buny ni share video dan. Ɛn hero di la kɛ duɔ̱p ti nyin ŋuan. Di la bɛ hero kɛ luäk, di luäk, di la hero rɛ ko̱r. Di la hero gua̱th diaal. So di la hero gua̱th diaal kɔn in ti luɔr kɛ rɔ̱diɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, hero cɛ gua̱a̱ kɛl. A jɛ nan dee lar yɛn nɔ. But ŋän special kä Tɔr Gilɛ, a special day. Kä ŋuanä kä Nasir, a special day. Nɛnɛ wɛ kä gaat Nasir in sifa kath lat kɛ Nuɔrä in a special way. Wɛ kä gaat Nasir. It's good. Kä kɔn diaal. Ka ni jɛ message bɛ lɔ share ni walɛ. Bɛ share ni walɛ, bɛ lar kɛ news thing ni walɛ kɛ. Mɛ tɛ kɛ news ti gɔw ti wä piny, dhara la gɔr kɛ ŋa kɛ Messenger kɛ bɛ kɛ bany ŋa kɛ WhatsApp, then bɛ kɛ bɛ mat kɛ news. Tɛ kɛ ram mi share gɔr kɛ, I think a Messenger, but ka yɛ jɛ kɛ WhatsApp. Bɛ lɔ share ni walɛ, ka yɛ jɛ. Dara bä ci ŋuan news ti gɔw, but cakɛ nɛn. Kä telephone in, telephone dä min de diɛn cɛ tekɛ riɛk. So mɛn Messenger, but telephone de diɛn gɔaa Messenger la bakɛ bɛ share thin kɛ Messenger kɛ telephone de diɛn. Jakɛ bakɛ bɛ share kɛ telephone de diɛn kɛ Messenger. A jɛn an dee lar yɛn nɔ. Kä wunɛ nɛ, ŋum bɛ lɛ rɔɔdɛ. So jɛn an dee lar yɛn nɔ kä wunɛ ŋum bɛ lɛ rɔɔdɛ. Te wee muɔnɛ mɛ, a jɛn wä bi te, bi la hero, bi la ram mi ci dhɔr yɛn lɛn kä. Cäŋ nɛ ciëndu yɛn a gaat ko ji̱n hero, mi lɛ ti nyin ciëndu kɛ duɔ̱m mi gɔaa, la bi hero ciëndu. Cäŋ lɛ nɛ nyin cieŋ, kä cäŋ ji̱n nyamɛ lɛ nɛ nyin cieŋ bä, la bi hero ciëndun. But hero ko̱r, ciɛ ta̱a̱ tekɛ Tɔr Gilɛ. Cɛ lar kä Nuɔrä diaal. Cɛ lar ni jɛ kä rɔɔdɛ, kä cɛ lar ni jɛ kä ciëndɛ. Lar ni jɛ kä Nuɔrä diaal. Cɛ lar ni jɛ kä ji̱ Nasir. Nyuɔth ni wä jɛn a kɛ mia ben. Nyuɔth ni jɛ jɛn a kɛ mia ben. Jɛn a ni teti pany. Cɛ wä Pan Gak. Cɛ jiɛn yɔ wä Pan Gak. Mia nyuɔth a Tɔr Gilɛ gar jɛn a kɛ gua̱n tɛ̈r mia ben. Cu na ŋa̱c ni wä dɔŋ a gua̱n tɛ̈r Nasir kä rɔɔdɛ. Dɔŋ a duŋ ji̱ Nasir kä dɔŋ a duŋ nɛ Tɔr Gilɛ. Cu na bi yɛn ɔ dɔŋ ci jiɛn wi jiɛn ŋuan nɛ Nasir kɛ White Army ti kɔn ti kuɛn mɛ cu naŋ nɔ. But finally, tɛri fan ca bɛ ŋa̱c na diaal ca realize nuni nɛ ciɛ duŋ Tɔr Gilɛ kä rɔɔdɛ kä ciɛ duŋ ji̱ Nasir kä rɔɔdiɛn nɛ ɛ duŋ Nuɔrä diaal. Cɛ Luŋ Cuk bo, cɛ Pan Gak cɛ bo, cɛ rɛy Bintiɛw cɛ bo, cɛ rɛy Lɔk cɛ bo, cɛ waŋ. So ɛn ɛ gaŋ kɛ Tɔr Gilɛ, mɛ li̱w kɛ Tɔr Gilɛ, ram mi kui̱cɛ mi dan mi ŋäcni wä dɔŋ, ɛ cɛ cuɔ̱ŋ. Tɔr Gilɛ cɛ li̱w kɛ cuɔ̱ŋ kɛ cɛ nyuɔ̱th na kɛ gua̱n tɛ̈r jɛnɛn, ja̱ŋ jɛnɛn. Ja̱ŋ bɛ kɔn diaal na, cɛ ŋän kärɔadɛ. Ja̱ŋ bɛ gaat bɛ kɛ na, ja̱ŋ bɛ män bɛ kɛ na. So cuɔ nyuɔ̱th ɛ Tɔr Gilɛ, cu tha̱a̱ŋ na cu kɛ tɔ̱ɔ̱c. Tɔr Gilɛ wi̱i̱ nyuɔ̱th na wä nɛnɛ, ja̱ŋ ɛ gua̱n tɛ̈r ran, kä ja̱ŋ jɛn ɛ ben, kä ja̱ŋ bɛ kɔn diaal na, ja̱ŋ bɛ kɔn diaal waŋ, ja̱ŋ bɛ dhor kɔn waŋ. Ca nyuɔ̱th ɛ Tɔr Gilɛ. Ba tha̱a̱ŋ na cu kɛ tɔ̱ɔ̱c, cu tha̱a̱ŋ na ŋa̱cni wä dɔ̱ŋ cɛ thuɔ̱k. Dɔ̱ŋ ɛ ruac mɛ kuɛn nɛ jɛ. But finally, ko ran wur mi lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. La ba ji̱ bɛ jek kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu kɛɛl. Nakä ji̱n kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu, li̱w kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Ci Tɔr Gilɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n, kä cɛ nyuɔ̱th naath wä nɛnɛ jɛn, ɛn ɛ latdɛ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä wä ja̱ŋ, Ɛ gua̱n tɛ̈ran kä ja̱ŋ go̱o̱rä bɛ kɔn nä kɔn wär go̱o̱rä juɔ̱cdan kä South Sudan. Ja̱ŋ go̱o̱rä bɛ kɔn nä, ja̱ŋ go̱o̱rä bɛ kɔn jakä slave, ja̱ŋ go̱o̱rä bɛ kɔn ya, ja̱ŋ go̱o̱rä bɛ kua kɔn cam. So Torgilɛ instead stood kɛ wä nɛnɛ bɛ thuɔ̱k kɔ. Ci mɛ ni mëëdan ca bɛ liŋ a nuɔrä diaal. Thäni pany cɛ rɛy lɔkä cɛ waŋ. Cɛ rɛy pan ŋak kɛ bo dee walä kɛ dä. Cɛ rɛy lɔkä cɛ bɛ nyɔ cuɔth. Cɛ jiɛn cɛ rɛy bin tiɛw dee pany cuɔth jɛ. And then later on bɛ rɛ nyɔ jiɛn bɛ wä diaal cɛ rɛy gaa ja cɛ bo. So ɛn ilar kɛ Torgilɛ cɛ bä ra lap cuɔ̱ɔ̱ŋ. So kä raan mi cɛ cuɔ̱ŋ mi cɛ lar jɛ ram mi la cɔal kɛ mɔ hero kä la guɔ̱ɔ̱r kɛ ni jɛ kä la lar kɛ duundɛ na diaal. Martin Luther King mɛ ŋot ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ na lar kɛ jɛ Martin Luther King kä America mɛ cɛ slavery cɛ wuc cɛ na cɛ kä ka̱m raar. The same thing yɛn ŋiɛn duun Torgilɛ. So nɛy ti nyin ŋuan ba ŋä Torgilɛ ruac kɛ cu Torgilɛ lɔr la ni Torgilɛ lɔr, but ɛ ram mi ci na nyuɔth wun ɛ nɛ jɛn ɛ kɛ gua̱n tɛ̈r mɛ a bi kɔn slave nɛ kä bi kua kɔn cam nɛ. Jɛn ɛ kɛ gua̱n tɛ̈r mɛ cɔal ɛ ja̱ŋ mi a ben ɛ mɛ bi kɔn thu. Jɛn ɛ kɛ mɛ cɔal ɛ ja̱ŋ mɛ bi man ɛ kɔn ŋuɔ̱t. Jɛn ɛ kɛ mɛ cɔal ɛ ja̱ŋ mɛ bi gua̱n ɛ kɔn ŋuɔ̱t. Jɛn ɛ kɛ mɛ cɔal ɛ ja̱ŋ mi a ben ɛ mɛ bi gaat kɔn nä bɛ dhɔr bɛ cuath bɛ na bɛ kɛ waŋ bɛ dhɔr bɛ waŋ kɛɛliw. Nɔnɔ kɔk ɛ nyuɔ̱th Torgilɛ. Koran mi cɛ duɔr cɛ lar hero ba ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kä ba lar kɛ history dɛ wä ramɛ mi cɛ lar jɛn. Kä ramɛ cɛ na ka̱m raar ɛ ri kä mi di̱i̱t ko̱ri la li̱ŋ ca ran ka̱m raar. Lar nɛ kɛ ti kɔn guɔr kɛ jɛ kɛn ciɛ manɛ. So nɛnɛ ciɛ nyɛn first day kä ciɛ nyɛn dɔŋɛ first year. Mɛ banɛ jɛ lɛl go̱o̱lä ɛn memorial dɛ kɛ wä tanɛ go̱o̱lä. But cieŋ nan bi na nyuur kä South Sudan. Kɛ rɛy nuɔrä ba gɔ̱a̱r piny i̱ thil Torgilɛ ɛn wä Torgilɛ jɛ rap i̱ nyuuth ja̱ŋ ba gɔ̱a̱r piny i̱ nuɔrä. Ba ŋi̱n ka duel gɔ̱rä mɔyɛ ŋa kɛ thäm. Kä ba ŋi̱n ka duel gɔ̱rä ram ɛ kɔn duun jäŋ nɛn ɛ wur mi cɔal ɛ Torgilɛ. Torgilɛ mɔ wur Nasir tɛkɛ ba nyuuth gaat ko gaat ba ŋi̱ wur bum bum gaat ca ŋi̱ wur dual. Gaat ca la ŋi̱ kɛ wur na li ŋi̱ kɛ gaat kɛ history mɛ ŋi̱ kɛ ni kɛ wur bum ko bi gaat rɔ kulɛ guiy bɛ buɔ̱m cɛ kɛ ŋuɔ dan. Bikɛ la bur ŋän bä buɔ̱m bä ciɛ kɛ Torgilɛ. Bikɛ la bur ŋän bä duɔl anɛn bä ciɛ kɛ Torgilɛ. Bä duɔl guiy nɔnɔ bä la ruacɛ nɔnɔ bä ruacɛ bum bä nyin a bum bikɛ rɔɔd kulɛ bum nɛn la nɛn bum gaatɛ wu ŋi̱i̱ kɛ history ram bum. Ca ŋi̱n ka history ram dual ram ɛ yuɛ ko dual kɛ yuɛ rɔ ko bar ŋi̱i̱ jɛn bum gaatɛ jɛn nɔ ca gaat ŋi̱i̱ nɔ. Gaat ŋi̱i̱ kɛ history ram bum. Wur mä bum, wur mä guäth, wur mä ruacɛ bum, wur mä tɛɛr ko̱r mi cɔal ŋu ba ku kul ŋi̱i̱ kɛ jɛ ko kɛn ba dhɔr ku luaŋ ga̱ŋ kɛn. Bakɛ jiɔ raan mi cɛ tɛɛth kä cɛ dhɔr kaŋ ci ta̱a̱ tekɛ Torgilɛ. Ji̱ ram na bum ni ji̱ rɛy gan kä ji̱ ram bum ni ji̱ rɛy wunä bi gat rɔɔdɛ kulɛ com. And that should be in a history kä nuɔrɛ. Ko nuɔrɛ la pal kɛ hero ni kiɛr wee ba ram ci na lɛt kä duɔr ba kä mar kɛ ram kɛn a lɛt kä duɔr. Bi ram na kɛn lɛt duɔr ba ram ŋu dee wä liak ni ŋu ca liak ni jɛ la kam kɛ ni jɛ cuɔndɛ. Different bi ram liak kɛ ni jɛ kɛ ram kam ni jɛ cuɔndɛ. Ŋän ni ta̱a̱ ni kä pan ka Torgilɛ tɛn kä Nasir but mi liak Torgilɛ lo̱k wä cɛ duɔr lɛt. Cɛ lɛt kä nuɔrɛ cɛ lɛt kä rɔɔdɛ. Different ti ram mi ci duɔl lät kä rɔɔdɛ ka ram mi ci duɔl lät kä nuɔrä. Torgilɛ cɛ lät kä nuɔrä. Cɛ ya nuɔrä cɛ nɛn. Cu wun mi ti kä Bentiu mi ka ji̱ liak. Ɛ wee mä thim mi ca nɛn kä ji̱ mä ka liak ni ji̱. Thim dee liak ni ji̱. The same to kä social media. Ca rɔɔdɛ bɛ liak ni dɛŋ ca bɛ dɛŋ ca mɛ lɛl no. Bi la rɔɔdiɛn cäŋ kɛ dee tɔŋ in mɛ kɔ lɛl. The same thing. Man nya bor jo cäŋ kɛ bi la rɔɔdiɛn man nya tɛ cäŋ wɛl man nya bor jo cuɛ mɛ kɔ lɛl cuɛ mɛ kɔ lɛl. Ba la history. Ba la man. Ba man la jiɔk kä com rɔ cɛ rɛ kɛ ta̱a̱n tekɛ nyandɔw com rɔ ci mi dan nyam yal nyandɔw cuɛ mɛ lɛl. Man ma mɔ dial cuɛ mɛ kɔ lɛl. Man tëë kɔ la cuŋ mi te na ko̱r nyaŋukɛ nyaŋukɛ bakɛ lat. Wun ni bɛ pa wun tëë kɔ la cuŋ mi te na ko̱r ɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa. Cɛ lo ni wä ji̱n kir cuɔ̱ŋ na kɛ ya ignore ni wä ram nan ci tekɛ front line. Cɛ jɛn. So min dee lar cɛ jɛn tɔr kɛ rɔa dee tɛr ko̱r tɛ gan man dee a ko̱r tɛr kɛɛl kɛnɛ jɛ. Ɛ dämanɛ kaŋ ma kanɛ ŋut ɛ tekä kaŋ ma kanɛ dee a ŋut ɛ tekä ɛ hero bä. Ɛ cɛ ko̱r cɛ tɛr ɛ wuri cɔal luak thok cɛ ko̱r cɛ tɛr. Cɛ ko̱r cɛ tɛr gat nyi ŋuan tɔ hero ni a ko̱r tɛr ba kul lar kɛn cäŋ kɛl ko̱r mëë tɛn ɛ kɛ Nasir mëë dan mëë bi Torgilɛ kulɛ tɔy. Kɔk ni garara kan kɔn ko ci ni mɛ lɛl cakɔ mɛ lɛl cakɔ mɛ lɛl cakɔ mɛ nɛn kɛ jaŋ. Kɛ gat kɔn bukul bä ruac kɛ history kɔn ci tekä ti kɔn ba history ba kul lar kɛn ta̱a̱ tekɛ Torgilɛ mɛ ko̱r mɛ tɛ tɛr kɛ ko̱r. Ko ko̱r cɛ ni yɛ kɛ la naŋ kɛ la tɛ ram history kul lɛt. Ba history ɛn mɛ ka lar kɛn. Cikɛ la bä raar ciɛ mɛ ruac nɛmɛ. Cikɛ la bä raar cɛn wala bikɛ bet mana bi jiɔŋ ni kuaŋ host ba raan ba bä host wä ni mɛ ba bä jiɔŋ ni thank you kɛ mɛ cia lel. Thi ram bi ɛ ŋa̱c. Kä mi ka̱n jɛ bɛ lat kɔn bä mi ka̱n lat gaat kɔn tɛ wur ŋa tɔr gilɛ mi ci ko̱r kɔn tɛr. Thi ram bi ɛ ŋa̱c. Kɔn nuɔrä from this time la gɔ̱a̱r ni Sudan piny, kä gɔ̱a̱r ni nyin kɔn piny, kä gɔ̱a̱r ni mäni kɔn ca ti gɔw lat, mäni contribution ni kä America mɛ cu America mɛ yuɛ jiɛn kɛ liw, cu na ti kiɛn yuɔr piny, cu na dial yuɔr yuɔr piny kä America mɛ, mäni Australia cu na yuɔr lɛn yuɔr piny, cu na luɔk, mäni mɛ cu, ɛnɔ, ɛn jɛn history. Mɛ ca liŋ kɛ nuɔr dial ni cu na mɛ päl, cu na yuɔr kiɛn kan, cu na yuɔr ja. Ɛ jɛn history mi go̱r kɔn ni. Kä America mɛ la ŋok raan yio̱w gatdɛ kɛnɛ gaat yio̱w duel gɔr gaat bɛ kä ŋok bɛ kä ja̱ kä Uganda. Ni ciaŋ kɛn a kɛm ni gɔy kɛn social media ku gor gor baŋ ŋu mi lär dhɔr rɛy dhɔran. Ni kɔn te kɛm ni cu na kuɔth bɛl, cu na kuɔth ni bɛl cuɔk dul cuɔk jɛ kä piny cu na ɛ kɛ la gor kä history kɛ ɣöö cäŋ ɛ tuɔk duɔɔr. Mi ci riɛk nuɔrɛ cɛ tuɔɔk cuɛ cu na cuɔŋ di. Cu na cuɛ jal kɛl di. Cuɛ na riɛl mar from Bentiu to Nika anɔ jɛ la gor kɛ ni jɛ. Ti jɛ ci na la go̱r ni ruac lɔɔr go̱r ni history. Go̱r ni history ba la kuɛn kɛ. Ba kuɛn gaat kɛ ba kuɛn ni kɔn kuɛc kɛ jɛ kɛn go̱r ni tɛkɛ mi ci tuɔɔk kɛ cäŋ mɛnɛ kɛ pay mɛnɛ. Cɛ kɛ cäŋ kä 3 kɛ pay 3. Cu duɔ tuɔɔk kɛ Nasir kɛ mi ca tuɔɔk gaat Nasir kɛ kɛ niɛn. Tɛkɛ ni ti tɛl tɛkɛ hero ni nyin ŋuan ti tɛl. Gaat Nasir kɛ cuɔ dum jäŋ yuɔ luɔyɛ kɛn. Cuɔ lo̱k wä bi ba bo̱o̱rä bikɛ cop kä Nasir. Nasir ba waŋ ba bo̱o̱rä. Cuɔ lo̱k kɛn wä dɛ nɛ Nasir ba waŋ jaŋ. Cuɔ lo̱k kɛn wä Nasir ba män kiɛn kɛn gaat kiɛn ba kɛ bɔŋ wä jaŋ. The same thing nɔ rɛy lɔkä. But the same thing nɔ rɛy Pangak. The same thing nɔ rɛy Bentiu. Ca lo̱k ŋuanɛ White Army mɛ lo̱k kɛɛrɛ wä diɔ ŋuan. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ciaŋ kɛ jɛ kɛ history ciaŋ ni America mɛ tɛm tɛkɛ mi yɔal American history. Mɛ la kuɛn kɛ. The same thing Sudan tɛm yɔal Sudan history. So kɔn wä ta̱a̱ kɛ history dan from time bitat ni guan dɔɔr na kɔn to time ta̱a̱ thin tɛn define. So every generation take a time dɛ. Ji̱n mi thiec ji̱ history kä generation du, you have to make a history for your generation. Mi thiec ji̱ history kä generation du, you have to make a history. Bi la hero, bi la mar hero ba cioru kɛ bara diɛn mi ja kotɛr kɛl. Jɛn kɛ hero mi ca kotɛr kɛl kɛnɛ kaŋ ma kan tɛr pany ni tɛr kor kaŋ ma kan kɛl. Kɛ hero ni jɛn dhɔl kɔn ŋuan ni bul ti kɔn tɛr kɛ kor kɛ Bentiu. Kɛ hero ni cior kiɛn thin ba kɛ la cuɔ ŋa kɛ Bentiu rɛy bul cuɛ kotɛr guth mɛ nɛ kɛ gar ŋuŋu kɛ ŋuŋu ba kɛ la na. Ci jɛn. Jɛn ku la bɛc kɛ kɔn wär kɛ canɛ ca lɛ thuɔɔ mɛ ba la rɛ wuni ca mɛ tuɔ ŋa la duali kɛ wä bi duɔr bi la nɛ. Ɛ gat ji̱n ŋu de wä lian ni ŋu nɔ cɛn jɛn. Kam kɔ ram mɛ cuɔn cäŋ nɛ kor mɛ ci tuɔɔr rɛy bulɛ bɛ. Go̱o̱r kä jɛ wä gat ti kɔn ti wä ko̱o̱r ba kä go̱o̱r ŋuanɛ waya ba kä go̱o̱r ba cur kiɛn bi lat. Gat ŋu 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 nɛ rɛy bulɛ mi nan cuɛ jiɛn cuɛ mɛ lɛl kɛn group bɛ cuɔ mɛ lɛl kɛn cuɔ mɛ lɛl kɛn. Cukɛ succeed kɛ mission diɛn. Ɛnɔ kä Pangak ŋu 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 kɛn ŋu ŋu cɛ cuɔl nhial kɛn gat manɛ cukɛ jiɛn cuɔ mɛ wä käp kɛn rɛy tɛr. Kidɛ nɔ. Raan bɛ tekɛ history ni kɔn ba la kuɛn kɛn kɛ. There's no way out mi ca history ni kɔn kuɛn. La bä kueth ni kɔn banɛ bɛ la nɛ gak banɛ bɛ cum banɛ bɛ bɛl bɛ lɛ rodan no la ni history ni kɔn ti kɔn gɔ yɛ lɛn. Ko ci dee ko te raan thilɛ mi gɔaa mi ci lɛl. Mɔ yɛ ŋa kɛ than. Ci dee ko te thilɛ mi gɔaa mi ci lɛl ji̱ raan tɛnɛ mi gɔaa mi ci lɛl. Kä tɛnɛ mi jiɛ mi ci dueer thilɛ mi ram ni mi ciɛŋ thilɛ mi gɔaa mi ci lɛl. So gɔaa wä raan ba jɛ la kam kɛ history kä ba jɛ kam cuɔndɛ. Tɛn ni kɔn ya kɔn ka malumat. Ka ba ka lat cɛŋ kɛl ni kɔn la thok kɛ malumat kɔn la wä nhiam koor ba malumat goor kɛn ba na kɛn thin ba cil ki lat cɛŋ kɛl ba ŋuŋu mɛ ku mɛ gɔaa koor ran wici ŋuŋu ŋuŋu cɛ malumat ba ka ba lat kɛ openly ba den tɛn ya lat openly tɛn pany tɛn ya lat openly. Ba bä gɔar kɛ history ca gɔar piny kɛ history ŋa ŋuŋu jɛn ya la käm na information ni nya ŋuŋu jɛn la käm na information ni nya ŋuŋu jɛn la yur yok kɛ piny guɛn mɛni nya ŋuŋu kɛn luäk ba cur kɛn ba ka lat. Bɛ tekɛ top 10, bɛ tekɛ top 15, bɛ tekɛ top 30, bɛ tekɛ top 100. Kä nuɔr te ci yuɔr, bɛ tekɛ top 3000, kä nuɔr te kɔn ci luäk, bɛ tekɛ top 100 people ti ca mi lɛl nɛ kɛn. Bɛ tekɛ top ti ba lɛl ti la gɔn ji̱ ran kɛ top 100 ti bi rɛ cuɔthin. Ko bi ti kul tekɛ history. And top 100 kɛn ikɔn a yo yuɔr piny bi rɛ cuɔr in kɔn yuɔr yo piny. Top nɛn 100 ti kɔn ci ruac bi rɛ cuɔr in kɔn ruac. Top 100 nɛn ti kɔn in cuɔm kɛn a bi cuɔr in cuɔm kɛn a. Top 100 dɔŋ ti kɔn in ci te nhiam koor bi rɛ cuɔr thin. Top 100 dɔŋ ti kɔn in ca mɛ lɛl mänä ŋuan ti kɔn ca mɛ lɛl. La cuɔn rɔɔdu kä history ko history du wä ji̱ leny. History mi wä ji̱ leny cɛn kɛl history kä wä ci duɔl lar dhɔrun. Bɛ ileny. Bi te jɔw nath. Ɛn ba kɛ lɛl documentary ca kɛ lɛl, ca kɛ lɛl documentary, ca kɛ lɛl ɛ ŋuan kä ca kɛ lɛl ni ti kä ci nɛ kɛ lat kɔn ɛ diaal. Na diaal lɛ diɛn documentary nɛ nyin kɔn, nyin ko̱r diaal ka thin. Na diɛn lɛr diɛn ba kueŋ go̱o̱r kɛɛl kɛn diaal. That's what I say, wunɛ nɛ go̱o̱r wunɛ nɛ ba yɛn cum thin. Go̱o̱r ŋuɛn ba wä ŋuɛn de kɔn ci gɔ̱a̱r ba wä gɔ̱a̱r kɛ kɛn. Ɛn ɣöö ciɛ mi ruac kɛ duŋ tɔɔrɛ. Ci ruac ni ŋä lɔ ruac kɛ ɣöö bɛ la nɛnɛ ɛ documented nɛnɛ mi ruac thi̱n. Diɛ wä jiɛk kä ba jiɛk ma gar ka dee cieŋ kɛl as long ŋut technology ŋut ɛ lɛtdɛ. Ba bɛ jiɛn video mi bɛ diɛn ɣöö ya kä video mi kuni kä mi ruac ram mi thi̱n ɛ ko tɛr kɛ Nasir. Kä video mi ruac ka tuaŋ thi̱n video ŋa̱c ruac ɛ thur mɛn kä ruɔn mɛn cu ka tuaŋ mɛn ku lar kɛ kui̱ Nasir. Kä ruɔn mɛn ci ka tuaŋ mi lar kɛ kui̱ wur mi cu a tɔr gilɛ. Kä ruɔn mɛn ci dee tuaŋ mi lar kɛ kui̱ contribution nɛ kɔn wä kɔn canɛ mi gɔaa lɛl nɛ kɛ contribution. Kä ruɔn mɛn nɛ kɔn ɛ wal kä cuɔ kɔn jal kɛl wä contribution wä lɛl. Kä ruɔn mɛn nɛ kɔn wä jal kɛl wä ko tɛr kɛl. Kä ruɔn mɛn wä tekɛ hero ti dial di go̱r ba kä kui̱ lä kɛ jath thin ba päl. Ku contribute ni ji̱n kɛ ti jiɛm a ilar bi cɛŋ kɛ ba wä ram mi da luc na jɔw mi da lɛ ti jiɛm mi dan mi da logo bi na wä nhiam ɛ ŋu kä guäth mɛnɛ ba lar ba. Mi ci kui̱ mi jiɛ jiɛ rɛl ba ŋuɔ̱t ba i̱ document ti ji̱ ram mi jiɛ jiɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛ thor piny. Nɛ di thor kɛ nuɔ̱ɔ̱ri piny te ŋu guandɔɔŋ ni ŋu alɛŋ ci guandɔɔŋ ŋu kɛn kɔn thor kɛ na piny. Ji̱n guudɔŋ mi la ŋu kɔlɛ ma guudɔŋ jiɛ nɛ na ba lar gatdɛ. Kä ba lar gat gatdɛ. Ba jiök guudɔŋ mi dan kɛn te kɔn la nak kɛ naath kɛn kɔn la jɔr kɛ naath kɛn kɔn la nuŋ kɛ naath kɛ rɛy naath kɛn te kɔn te nuŋ kɛ jath ba jath bi nuŋ kɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ba nuɔ̱ɔ̱ri wä na kɛn ni te kɔn te kɛ la te kɛ jubɛ la yɔr tal pon ni wun ni cuɔr a kolɛ guudɔŋ jiɛ nan ci dual ba lar ji̱ nhiamdu. Kä ba lar gatdu, kä ba lar gat gatdu. Mɔ dɔŋ mi dan la lo yur yur pi mi a wä ti kɔ kotor bi kɛ bärɔ tɔp ɛ ŋän ɛ thiɛ mi lɛ ala kä tɛk ɛ yo. Mɔ dɔŋ mi dan thim cɛ lɛl ku ŋa diɛl ba kɛ lɛl cäŋ kɛl. Nɛn cɛ kueth na ru ci na ru kueth lakin cäŋ kɛl bikɛ tekɛ ti documented ko ram mɛ cɛ mi gua cɛ kɔ lɛl. Cu personal contribution ba ŋam bi ŋa̱c ni jɛ personal contribution na kɔn kuɛ contribute personally. Ɛn ram kɛ kɔn kuɛ contribute personally. Thil riɛk ɛnɔ. Personal thil ram ŋa̱c ku contribute cienun ɛ cienun. Kɛ ma cienun ku contribute cienun ɛ latdu. Ɛ yuɔr jɔam mi muc ni muɔɔr, muc ni nyimuɔɔr, muc ni gat gulen, muc ni gat ruacdu. Ɛ latdu di lat ni jɛ. That's your job. Cɛ nɔ cɛ contribution ɛ latdu. Ɛ latdu mi lät ni jɛ ko luɔ̱c cie muɔɔr ku cɛ ca cie muɔɔr bikɛ lat kɛ. But contribution community, nyin community kɔn kɛ community. Mi ci participate thin kä ci jɔc thin, that mean there is nothing else. Community cɛ wä ɛ ji̱ Nasir. Community cɛ wä kɛ ji̱ Pangak. Community cɛ wä cɛ community nuɔrɛ ɛ wä mi luäk gi rɛy nuɔrɛ. Ram mi ci kɔl wä rɛy nuɔrɛ bɛrɛ ŋa̱c wä mi dan caŋ kɔl wä. Gat ci kɔn gɔrɛ bɛ lar mi dan mi gɔrɛ mi dan. Gɔr ŋä kɔaŋ mi dan. Mi thilɛ kɔaŋ Junior Dɛŋ mi dan dɔŋ cɛ dee gɔar. Mi thilɛ Nyabuɔy mi dan dɔŋ cɛ dee gɔar. Ɛ part of the history. Mi dan ci ɔ da̱ŋ ram mi gɔr ŋä ɛ Thibit. Wur mi alɛ Thibit col jɛ ram mi cu ŋä gɔar. Ram mi dan ɛ gɔr ŋä mi gɔr mi dala muc ŋä ka mi cam ɛ gar mi cɔal ɛ kɔaŋ ɛ gar mi cɔal ɛ ŋa. Ɛnɔ ti diaal bikɛ jɔc kä history cɛn kɛl. Again, contribution community. Community jɛn nɔ nɛ jɛn mi lɛ duɔr. Ɛ ka la thil lɛ jɛn nɛ ɛ lɛ yɛ kä cie muɔr, that's not community. No, kɛnɛ wu yo yuɔr piny kä community Nasir, community Pangak. No, cɛ jɛn ba. Community ɛ Nuɛr kɛ liw Nuɛr. Luɔ̱ŋ ran ɛ luɔ̱ŋ ram mi dɔ̱ŋ cia mar yɛn jɛ. Luɔ̱ŋ ram mi dɔ̱ŋ thil yɛ mi rom yɛn. Lakin luɔ̱ŋ jɛ kɛ wä ca wä community. Ɛ jɛn luɔ̱ŋ nɔ. Cɛ ca kɔn jɔ ji̱ mi duɔr tɔ, mi duɔr mi yɛ thop kɛ thil camdu, ca ŋɛ tɛ cuedu. Ɛ jɛn luɔ̱ŋ nɔ. Luɔ̱ŋ cɛ duɔ̱ɔ̱p lat duɔ̱ɔ̱p ma kɛ nhiaŋ nɔ bi na juŋ cɛ na luɔ̱ŋ cɛ mɛn kɔ lɛ cɛ mɛn yuɔr piny. No, cɛ jɛn. Ŋa̱c kɛ jɛ ni ti kɔn ni ci lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱c kɛ jɛ ram mi ci kɔn luɔ̱ŋ. Ŋa̱c kɛ jɛ kɛ lɔ jɛ ram mi ci kɔn luɔ̱ŋ bɛ ku lar jɛn. Ci wun mi bi lar ji̱n dɛ kiɛn ni yɛ wala ŋän dɛ wala cɛ mi kɔ lɛl cɛ na ku luɔ̱ŋ la ba mɛn bi lɛl. No, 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 it's not. Ba lar adiɛn mi lɛr kä duɔ̱ɔ̱r ku luɔ̱ŋ mi dan gat tuaŋ mi dan cueŋ kɔ mi thil gat tuaŋ cueŋ kɔ lɛl gat tuaŋ kɔ lɛl. That's it. Jɛ nan ba kul ŋɛn cɛ duɔ̱ɔ̱r lat. Kä ba ba ŋa̱c gat kɛ gua̱a̱r a cɛ duɔ̱ɔ̱r lat. Lakin without mi ruac ni ŋän cä mɛn kɔl cɛ who, what is the evidence? Kä thi ram lat jɛ cɛ duɔl lat. Evidence wä tɛ ram lat jɛ ji̱n ci duɔl cɛ lat. Nyabuɔy cɛ mɛn kɔl mɛn kɔl. This is how. Min dee lat yɛn diaal, yɛn dämaarä diaal, kä yɛn nyiamaarä diaal, ti kɔn te kä social media, mi liɛŋ ŋä, yɛn nɛn ram mi nhɔw nuɔrä, mi nhɔw nuɔrä, bi profile bi ɛ gɛr ti wur cɔal a Tɔr Gilɛ. Profile bi ɛ gɛr this week kɛɛliw, juɔmɛ kɛɛliw, wä tɛmɛ nɛ walɛ mɛ, wä mani cäŋ kä bäkɛl kɛ cäŋ kä bärɔw kä juɔmi, jiɛ dinɛ profile kɔn kulɛ nyɔl within. Dinɛ ciɛ profile bɛ gɛr walɛ ba ba lar jɛ yɛ cäŋ walɛ mɛ, cäŋ wur mi cɔal Tɔr Gilɛ. Banɛ profile kɔn, banɛ kɛ gɛr. Kɛ dämandan Tɔr Gilɛ as a hero, kɛ 2025, cɛ ko̱r, cɛ tɛr, kä cɛ waŋ na cɛ lɛp kä wunɛ nɛ gua̱n tɛ̈ran, ja̱ŋ. Gua̱n tɛ̈ran nyiŋ kɛ kɔn, ja̱ŋ. So, a jɛn walɛ mɛ cäŋ hero nɛ, banɛ jɛ lɛl nɔnɔ, ɛn hero mi guiy mɔ, mi ci guiy Tɔr Gilɛ, mi tɛ̈ran mi guiy diɛl mɛ, mi guiy, Mɔ hero kä ji̱ kueth mi jɛ biɛ puɔth kä kɛn gaat diaal tëë kɔn te ko̱r mɛn gaat tëë kɔn ni ti ŋäcni kɔn diaal. Cɛ bi jiök cɛ bi puɔth ni ji̱ ji̱n ɛ kueth ni nɛ Tɔrgilɛ kärɔa, but mi lor den jɛ honor kɔn diaal Tɔrgilɛ kɛ cäŋ walɛ mɛ. Bɛ kul ŋa̱c jaŋ in wunɛ nɛ duundɛ ca lɔ nuɔrɛ. Bɛ kul ŋa̱c jaŋ wä nuɔrɛ cuŋ kɛ kɛɛl. Bɛ kul ŋa̱c wä nuɔrɛ jɛl kɛ kɛɛl. Bɛ kul ŋa̱c wä lat kɛ ŋɔa kɛɛl kɛn. Cɛn ti kɛ person mɛ lowi kärɔa dɛ diɛn kɛ lowi jɛ ra koni ŋɔl a ruan wä ra kɛ wä duel kɛ mi a ran nɛ bä kɛ mi ca ran lɛ nɛ ran mɛ guiy mɔ. Mɔ special kä ji̱ mɔ hero, please. Kuɛ jakä wä bi thurɛ dɛ bi kuth nhiam. Ɛn raan tɛkɛ däman, tɛkɛ nyiman, mi yiëdɛ jiɛn kɛ jɛn cäŋ dan nakɛ Tɔrgilɛ bä. You need to put it. Bi kuth kä profile. Banɛ jɛ, banɛ kɛ remember kɛɛl ɛ ŋa̱rä kɔn hero nɛ kɔn ti ci tɛɛŋ kɛ cäŋ kä diɔk kä pay. Mani hero te kɔn ci tɛɛŋ, mani cäŋ walɛ mɛ hero nɛ kɔn ti ci tɛɛŋ kɛ cäŋ walɛ mɛ kɔn nyɛn kɔs kɛɛl ɔ. Gua̱n tɛ̈ ran kɛɛl, gua̱n tɛ̈ ran jaŋ. So kɔs kä gua̱n tɛ̈r anɛ jaŋ. Jɛn bä te thi̱n mani cäŋ bä gua̱n tɛ̈r bɛ juuc ɔ. So cä rɔ dämär ci nyɛ gua̱n tɛ̈r anɛ ŋu ŋu personal no. Politic gol. Politic mi la nɛn ŋä mɛ cɛ wä kuɛ jɛ. Ŋa cɛ politic. But gua̱n tɛ̈r puɔ̱nydɛ mi wi̱cɛ muc kɛ biɛl bɛ juuc. Gua̱n tɛ̈r mi la muc biɛl bɛ gua̱n tɛ̈r naŋɛ la biɛl ɛ kɛl. Ma mɛ dɛɛr naŋ biɛl ɛ mɛ dɛɛr. Ma mɛ car naŋ biɛl ɛ mɛ car. Cu gua̱n tɛ̈r mɔ biɛl nyin ŋuan, ku mɔ biɛl nyin ŋuan bɛ tɛ biɛl ram bi kun thin bia gua̱n yɛn ram di diɛn mɔ. So gua̱n tɛ̈r mɔ yɛ kɛ biɛl ɛ mi mɔ biɛl ɛ pany. Cɛl ma ni na ko wi̱c muɔn gak na kɛ cietan. Ba wä cietan ni jɛn ni a ram mi jiɛ lɛ ti jiɛ. Ca kueŋ kä darkness, ca kueŋ kä mi col col cietan. Ko wär col lɛ thi mi nɛy ca kueŋ guäth mi car. Ɛn gua̱n tɛ̈r ɛn cietan. So ko ca identify nɔnɔ, identification dɛ. Ca Kuoth ca kueŋ kä light, ca wä bɔyɛ, kä wä moc na ti nyin gɔw, yiëë na, kä moc na kɛ kuän, kä moc na kɛ nhial, kä moc na kɛ pi̱w, kä moc na kɛ juɔm pudɛ, ca Kuoth ca kueŋ kä ti kɔn ti tɔ light, ti kɔn ni bɔy bɔy. Identification na nɔŋ Kuoth. Identification duŋ Kuɔth, bɛ kueŋ yɛ gɔaa mi kui̱ jɛ nɛ wän mi pali, ya Kuoth bɔyɛ, kä ram mi ŋun ti gɔw, kä ram mi la ti gɔw. Identification duŋ cietan, ca wä cia opposite, ca wä cietan ram mi jiɛ, ŋar nyin ku ŋar, culɛ, ram guan ma ca käl nɛ, nɛ kɛ gaat, nɛ kɛ män, tuɔ ko̱rä, ca identify nɔ guan tɛ, ɛn cietan, mi kuala ŋa̱c kɛ ni ram, ɛ cietan kä ram, ɛ ram mi gɔaa. So this identification kɛn ri tëë kɛn diaal. So guan tɛ̈r ɔ bi identify as a guan tɛ̈r ɔ mi näk ji̱, kä waŋ tëëku, kä ŋun muɔɔr, kä näk guur, kä näk gaatku, pen ji̱ mi̱eth, pen ji̱ tɔ̱ɔ̱c. A jɛn gua̱n tɛ̈r nɔ. Gua̱n tɛ̈r bä la bä gua̱n tɛ̈r mi di̱i̱t mi la wa nuɔ̱ɔ̱n jɛ bɛ mi di̱i̱t jɔl kɛ lä nɔ. Gua̱n tɛ̈r ram pen ji̱ gua̱ tɔ̱ɔ̱c. Gua̱n tɛ̈r ram mi pen ji̱ mi cami. Gua̱n tɛ̈r ram mi näk muɔɔr. Gua̱n tɛ̈r ram mi näk guur. Gua̱n tɛ̈r ram mi näk gatdu. Kä kɛn ji̱ tɛ̈r, jɛn gua̱n tɛ̈r nɔnɔ. The same thing kä kɔn, ɛn ja̱ŋ, näk kɔn, camɛ kua kɔn, nä man nä kɔn, ŋur na yɛn mi cɛ na nä kä rɛy gan wäär, nä na cim nä na kä Bentiu te fanyɛ, cɛ na cuar, cɛ na nä rɛy Lɔkä, cɛ na nä rɛy Nasir, cɛ na nä rɛy Gaja. A jɛn gua̱n tɛ̈r. What kind of identification ja̱ŋ mi bi go̱o̱r? Ja̱ŋ identification ja̱ŋ mi gɔaa kä ja̱ŋ luŋu. Mi dhil wä gɔaa kä ja̱ŋ, thilɛ mi gɔaa kä ja̱ŋ. Ja̱ŋ jɛ nuŋ ji̱ dee bi bar. Ja̱ŋ jɛ ni bo̱o̱ na kɛ nhial kɛ tayarä. Identification gɔaa min dee jiɛ mi dee ku ja̱ŋ cɛ nɛn. Mi dee wä di bar ku ja̱ŋ di wä ja̱ŋ a ram mi gɔaa. Ja̱ŋ a gua̱n tɛ̈r. Ja̱ŋ cɛ ram mi gɔaa, ja̱ŋ a gua̱n tɛ̈r. A jɛn wath ka̱n ɛ kucɛ, jɛ ram mi kui̱ ŋɔa, jɛ ram mi näk na, jɛ ram mi cam jiɛc. Ku ŋɔa jɛ cam kɛ jɛn, kä ŋut ɛ cɛ riäŋ. Ku cam jiɛc cɛ la riäŋ. Cam jiɛc cɛ nya kam nyin wee mun diaal cɛ riäŋ. Cam jiɛc mɔ cam jiɛc. Cäŋ ca nɔ America mi di lɔ jɛ ŋut ɛ cɛ ram mi kärɛ wä America mi. Cɛ ram mi ŋut ɛ tɛ gua̱diɛn go̱rɛ wä thi̱n. Cäŋ ca juɔn ɛ cɛ nyin America dee wä tɛ gua̱diɛn mɔ na thi̱n. Ɛ ram nan ci lɔ jɛ rɔŋ. Cäŋ ca nöŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ya ca käm nyɔŋ di ŋoc ci lɔ rɔ̱ŋ da̱ŋ ŋun da̱ŋ na kɛ wun bi ti mi inɛn ci pi ma da̱ŋ ŋun da̱ŋ ji̱n kɛ pi̱w ti ma tɔ. Kä dɔ̱ŋ thilɛ mi cam a jɛ ram min jiɛ ɔnɔ min cɔal ɛ gua̱n tɛ̈r. Ja̱ŋ ti diaal tekɛ puɔ̱ny jäŋä. Ti jiɛ la tekɛ diaal tekɛ puɔ̱ny jäŋä kɛ diaal. Mëë ci ran jiɛ jɛ la kɛɛl kɛ ja̱ŋ ŋäcni yɛ cam jiɛc. Ŋäcni jɛ gua̱n tɛ̈r. Ŋäcni jɛ ɣöö jɛn ɛ ram mi näk nath, ŋäcni jɛ ram mi waŋ nath, ŋäcni jɛ ram mi ŋun nath, ram mi jɛ jäl kɛl ja̱ŋ cäŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱r, ŋäcni jɛ ram mi jiɛ ŋut nath, näk nath, ma yɛ nyi nath. So mi ciɛ jiɛ cu päl deri yɛ nä, ko jɛn bɛ i̱ bɛ nä kä bɛ muɔn nä kɛn guur. Ɛ cäŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱r mi jɛ la kɛl ja̱ŋ nä, ko jɛn bɛ ko bɛ i̱ bɛ nä. Bɛ ko bɛ i̱ bɛ nä. Thilɛ gua̱n tɛ̈r mi di identify ɛ gɔaa, mi di wee gɔaa kɛ gua̱n tɛ̈r di wee identify jek. No, gua̱n tɛ̈r, gua̱n tɛ̈r. Ram mi näk ji̱, A jɛn gua̱n tɛ̈ru mɔyɛ ŋä kɛ tham. Mɔyɛ ŋä kɛ tham. Ram ma näk ji̱ a gua̱n tɛ̈ru. Kä ram ma jäl kɛɛl a gua̱n tɛ̈ru i̱ kul da̱a̱di kɛn a gua̱n tɛ̈ru. Ram bä bi bä näk kɛn a gua̱n tɛ̈ru kɛn i̱ kul da̱a̱di. Nɛy ti kɔn la da̱a̱k kɛn nɛy ti kɔn la ba na bä näk kɛn ba da̱a̱k i̱ ɛ jɛn nä dho̱l la ɛ kä dho̱l dhɔr mɛnɛ. No cɛ nyɛn ɛ gua̱n tɛ̈r ɛ ja̱ŋ bɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Ɛ gua̱n jieenä bɛ kɛɛl ɛ gua̱n jieenä. Ɛ näk nath bɛ kɛɛl kɛ näk nath. Ɛ mäc nath bɛ kɛɛl kɛ mäc, jäl ɛ kɛɛl ɛ mäc nath kɛ kuël jäl ɛ kɛɛl ɛ kuël. Ɛn jäl kɛ kɛɛl ɛ ja̱ŋ ɛ wä kɛn jiäkɛ duŋ gɔw kɛ ci rɛ jal kɛɛl ɛ ja̱ŋ ca cie man kɛn dee bä näk. Bä kɛ nɛy ti gɔw ca cie man kɛn dee bä näk mɛ dee kɛ jal kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Bä kɛ nɛy ti ci thɔc ji̱ ciɛnä ca ciɛn ca lɛl kɛn ca man dee näk kɛn kɛn ɛ gaar ku kɛ ji̱ ciɛnä. Ko nak ɛ man kɛn ɛ gaar kɛ nak ɛ dɔŋ kɛn kɛ ji̱ ciɛnä jäl kɛ kɛɛl ɛ gua̱n ciɛnä mɔyɛ ŋä kɛ tham. That's mean nɛy tɔ di ka identify di kɛ ji̱ ciɛnä. Ɛn ram mi jäl kɛɛl kɛ ja̱ŋ kä lät kɛɛl kɛ ja̱ŋ kä lät kɛ kumɛ ja̱a̱n ba la raar jɔ cɛn kɛl guut dɔŋ mi dan gua̱n cɛn kɛ guut mi dan gua̱n cɛn cɛ nuɔrɛ kɔn kä cɛ nuɔrɛ yɛ kɔn kɔ. Kä cɛ nuɔrɛ cɛ kɛ cam kä cɛ riɛm nuɔrɛ cɛ kɔ. Ba lar kɛ ba lar kɛ ran ba lar garan kä ba lar nyaran kä ba lar ciek ran. Mëë dan dhɔr cɛn ci na kuɛn thin. Dhɔr mi te cɛn mi ji̱ kɛ ji̱ cɛn ci na kuɛn thin mëë dan. Kä dhɔr ram mi cam jiɛ ci na kuɛn thin mëë dan mi la dak na la bur kɛ dhɔr ji̱ dhɔr mi kɛ dar kɛ dar. Guan cin guan doni mi dan ɛ dar mi dan cɛ na kɔc la ca mɛ nyi nas. Kä ram mi ci ŋuɔl pik ca nhɔk cieŋ nɛ mɛr kɛ mi ti kɛ lon mi ci lon pik ca nyɔŋ kɛ lon. Ram mi na nyi na kɛ cɛ pi na ram mɔ ba ram mi jiɛ cɛ ram mi kɔla bor kɛ ŋa mi na dor cɛ la cul ji̱ ni dhɔr ran wal ci na kun kɛ jɛ ram mɔ. Ɛ di lɔc ba mi du ran kɛ nyɔ lu ji̱ ɛ di lɔc ŋa. Ci ni mɔ ji̱ cieŋ tɔ kɛ di lɔc mi kuɛn thin ba kɔn cɛ ram mi di lɔc jɛ la look ni wu bi kuɛn dhɔr mɛ. Mi kui̱ ji̱ kɛ gɔaa. Dhɔr mi kui̱ ji̱ kɛ gɔaa bi na wä thiec kä dhɔr amɛ tiɛɛt i̱ ba ji̱ dhɔr ci nyɛ ŋu mɛ ya kɛ pɛk. Mi dan ca na kɔn na kɛn guɔ ŋu na kɛn ɛn ba lɛr ji̱. Duŋ bä kuɛ dhɔr ba ji̱ dhɔr mɛ mi dan. Kɛ dee di jiɛ mi dan kɛ ji̱ cɛnɛ la nak kɛ na kɛn. So ca ŋu kɔn ka luɔc kɛ naath kɛn kɛ luɔc naath kɛ ji̱ cɛn kɛ ni la luɔc kɛ naath kɛn la nak kɛ naath kɛn duth dhɔr la bath naath thin nak kɛ naath kɛn thin kɛ ji̱ kɛ ji̱ muɔ̱n. Kä mi kɛ ji̱ kuth ni kɔ la ti la lar kɛ kuth ti la tekɛ jɔɔk ti kɔ la wä kuth ba ji̱ cieŋ mɔ cieŋ ji̱ nɛ tɔ nɛ kɛ man dɔɔdiɛn nɛ la wä kuth ni ca ŋa kɔ nɛ kɛ kuth mi dan tuɔ ŋa kɔ nɛ kɛn mi dan ti kɛ kɔn tɔtɔ ji̱ cɛn ji̱ kuth ni kɔ la wä kuth ni ti la wä kä falata ni wä na wa lɔ goro kɛn la wä dee tɔ kɛ ji̱ wal. Cɛ rɔɔdɛ dui̱r wun ni mëë ca kɔ lar guut dɔ̱ŋ ca dhɛ lar ji̱. Ɛ gua̱a̱ bɛ ci kul ben te fany ci ɔ tekɛ rɛk ca wee kur na bi kur a buarɛ bɛ buarɛ bɛ mar wi̱i̱ buarɛ ni kɔkiɛn bɛ ku jal kɛl kɔn tɛr ko ni kɔn jɛl kɛl kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal tekɛ buar. Nɛy ti kɔn nɛy ni jɛl kɛl kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal tekɛ buar. Mä raan Pangak ŋa̱c kɛ buar mi lɛt kɛ Pangak mi cɛ na kɔn na Pangak wi̱i̱ kɔlɛ Pangak kɛ ta̱a̱ mi na ŋa̱c kɛ jɛ tɛ buar. Lo̱w Pangak mɔ cäŋ walɛ ko tɛ buar mi ŋäc yɛ ŋa̱c kɛ ji̱ Pangak. Cu nɛy ti kɔn tekɛ Nasir ŋa̱c ti lɛt ti jiɛ kɛ Nasir tekɛ buar kiɛn kɛ Nasir ti ŋa̱c kɛ ji̱ Nasir. Nɛy ti kɔn ni tekɛ Köpɛ tekɛ buar kiɛn kɛ Köpɛ ŋa̱c kɛ ji̱. Nɛy ti kɔn tekɛ Ulaŋ ɛnɔ, nɛy ti kɔn tekɛ Yuay ɛnɔ, nɛy ti kɔn tekɛ Binti ɛnɔ. Ji̱ cɛn na ŋa̱c kɛ kɛ. Cɛ wä kui̱ kɛ kɛ. But cakɛ pay bɛ päl, but cakɛ dee päl. Koni kula gua dhɔr a bi la dhɔr mɔ dhɔr mi jiɛ ci na kuɛn thin. Nyaadiɛn la tɛ lɔrɛ dɔŋ da dɔŋ lɔr nɔ nyaadiɛn ca dee kuɛn. Jɛ la dual kɛ ji̱ ko̱kɛn ba ji̱ bi gaat kɛ ji̱ dɔŋ lɔrɛ ci kuɛn kɛ ca nyaadɛ kuɛn. Ko ci kuɛn kɛ cieŋ nuɔrɛ mi dan. Nɛ di kɔn tɛ buar ci kuɛn. Tɛn ɛ pa ji̱ tɛ pɛl a ri ji̱ wa kuɛn wa nyal go̱r dhɔr mɛn jeli kɛ yuk dolar wa kuɛn. Ɛn kuɛn ɛmɛ ca pa jiɛ bi gua̱dɛ ben ba lɛ ni ŋuɔth piny bi na kuɛn kɛ ŋa̱c kɛ ji̱ gat ŋa. Ba lu ba lu ba lu kɔr mɛn ca kam raan ca fär kam nyal lɔr. Ba lu kɔr ba lu wa jiɛ jiɛ kɛ ba jiɛ kɔr mɛ kɔr ŋuɔth kan ba lar nyal ba jiɛ nɛ ti jiɛ kɛ. So kɔr luɔc ni ciɛ ŋä dan ni wal mi la kam ni raan cuɔdɛ. Ram mi jiɛ ram mi jiɛ ram mi gɔaa ram mi gɔaa. Ŋuan wul ciɛ kɛ dan ni wal kɛ mi la mut kɛ ram mi jiɛ ram mi jiɛ ram mi gɔaa ram mi gɔaa banɛ gɔw. Raan ci rum wɛ gɔy kɛ wunɛ ni ɛ bä bɛ gɔaa no. Yes, the history change ni gur kɔn jiɛ ni bɛ gɔaa lakin ŋut ɛ ba i̱ gɔr amath. Ni gur dɔŋ kɔn jiɛ but ba i̱ gɔr amath. So mi ni lar yɛ jɛn wɛn wä nɛ walɛ mɛ ɛ tiɛm kɛ däman an Tɔr Gilɛ kɛ mi gɔaa jɛ lɛl. Tɔr Gil tɛ pac mi tɛ gaat kɛ tɛ nyier. Ɛn ram bɛ wä cɛn kɛl dee nyaadɛ kuɛn ɛ gat Tɔr Gilɛ, why not? Kɛ Tɔr Gilɛ wut. Wut mi gueth. So kä nyaadɛ wa jiɛ bi nyaadɛ nyamɛ nya Tɔr Gilɛ dee kuɛn ɛ gatdɛ. Bi lɔ ju tɛth kɛ nyamɛ ay ni nya Tɔr Gilɛ nɛ ay ba kuɛn ɛ gatdɛ. Kɛ Tɔr Gilɛ wut pac. An kɛr kɔlɛ jakä raan kä wunɛ bi ciëndu bi kɛ̈du bɛ duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tɔr Gilɛ ci kɛ̈dɛ cɛ duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So ba raan ba kam cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ cɛ mi ca lar ɛ ji̱thɛ ɛ ba jiath ba ŋi̱i̱c kɛ dee kɛ. Jiath puɔ̱nydɛ ba ŋi̱i̱c kɛ dee kɛ. Ɛ ɣöö jiath mɛ kɛ dee ti dee cam kɛ dee kɛ dee cam jiath ba ŋi̱i̱c kɛ dee kɛ. Ni raan kɔn diaal ba ŋi̱i̱c kɛ lɛr kɛ. So jɛn dee bab lar yɛ walɛ mɛ bab jiɔni yɛn ni kɔn ca cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Ni ri jɛn bärɔw ti ci lɔ tɛth kɛ yɛ ti ca duɔth ŋuɔt ti aŋ kɛɛli. Lɔc tɛth ɛ yɛ lɔŋ kɛ ɣöö ca bä cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kui̱ dämandan na Tɔr Gilɛ.